Ей, сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер дейтін Free Fire ойнаймыз. Менің қасымда Динара. Бәріне сәлем, қалайсыңдар? Дуғол шапалақ. Дуғол шапалақ. Дуғол шапалақ дегеніміз біз, значит, рейтинг дуо ойнаймыз. Готов дейді. Готов. Ау, го! Дикона екеуміз үйреніп қалған әдемі жерімізге түсіп келатырмыз, ә? Иә, және достар, бір қызық әңгіме айтайын ба? Мен ПК-мен ойнап жатырмын. Иә. ПК-мен Динара деген нуб, ә? Иә, өте-өте. Өте-өте нубовской. О, мен любимый. X8-ымды тауып алдым, Диконай. Мен әлі плазмадан басқа. Давай кет, қырып жайық бәрін. Адам бар ма? Адам бар ма? Әлі жоқ. Адам түспеді. Өйткені біз сәл алыстау жаққа қарай кетіп қалдық, сол үшін түспеді байы дейінші. Жаңана жақта атысып отыр, төбе жақта бар адам негіз. Окей. Әдемілеп тұрып, өт жинап алдық. Енді не істейміз, Дико? Қырылыс, да? Қырылысамыз конкретно. Конкретно ма? О, адам вижу, адам вижу. Адам вижу, я әне деген жақта алпыста ішінде жүр. Опа, е-мое, ВСС-пен ату керек еді. О, маған атып жатыр. Кронс қосын, кронс қосын, қазір бір нәрсе қыламын мен. На-на-на-на, хэт жерім, хэт жерім. Ой, мен құлап қалдым, сайтан алғыр. Біреу құлады, Дико. Мен біреуін құлады. Қасаған барам. Маған тез-тез, ол тұрғызып атыр, давай сен де мен тұрғызып ал. Ол тұрғызып атқан кезде. Ой, молодец, де, құзғылдың Беги, ради мамы, папы, ма. Көрдісі ма? Талдың артында. Талдың артында ма? Сө. Қазір бірнесе қыламыз, е, оларға, достар. Так, олар нормально ойнайды. Маған тағы да негіз қапыта қанса толтырып алса дұрыс болатын еді деп ойлап қоямын. Жатып ап толтырамыз өткені. Маған тегі жүрі мүмкін. Стенасын артында, біреу талдың артында, е? Стенан артында біреу Қазір, давай, қашып кетті стенаға қарай. Стена жақта, на-на-на, тигіздім бір-екі рет, давай стенасын сындырамыз, стенасын сындырдым. Құлады біреу. Анаусын, давай, анаусын, давит етіп атырым, кетік жақындаймыз, Дико. Давай. Кетік бірге, let's go. О, олар қазір тұрғызуға кетіп кетуі мүмкін. Біреу құлады, өлді. Өлді ма? Иә. Молодец, давай енді біреуін давит етіп ұстайық. Ол дейтін қашып баратын, мен көріп тұрмын. Қай жаққа қашып баратын? Ары, оң жақтан. Ай, давай, білең қашып кетті. Алпыс жаққа қарай, ары қарай. Ненің артына қарай, таудың артына қарай. Ұтайымса по полной. Так, көріп тұрмын, ол зонадан ба қашып келатыр не жақта. Қазір атамыз, давай. Тас стена қойды ғой, көрдің ба? Зонадан қашып келатыр байқұс, ойбай, зона, ай, зона деп. Сол қыз ғой, сол қыз ғой анау. Сол ма, өлді ғой, болды ғой. Сол жүгіріп кеттік. Кет, зонаға қарай кірейік, достар. Ату болмайды, зонадан өліп қалуға желание жоқ. Вообще. Адам. Дальше неяқта тағы да біреу кетіп бара жатыр, көрдің ба? Мен атын тигіздім. Арт жақта үйлердің артына кетіп қалды. Осы жерлерде міне 150 жақта примерно мына үйді көріпсің ба? Кішкентай, кішігірім. Сол жерде абайла Диконай бізді өлтіріп тастамасын. Зонадан қашып келе жатыр ғой. Әне, анаяққа кетіп қапты ғой. Артта анаяқта адам. Адам, иә, сол ғой негізі. Ол бізге атып жатыр ма енді? Йоқ, ол мұны жоска. Все, көрдің, на-на-на, жоска хыпысын кетірдім, хыпына минимум, ана бот па бір нәрсе, ол артында тағы да адам келе жатыр, мен көріп тұрмын. Так, артық хэт кетпей жатыр. Осындай кезде скайлер керек болып қалады ғой, ой. Иә, не жерде де біреу бар негізі, иә, по идее ше, арт жақтан келіп қалмасын. Өте потный катка отыр, достар. Әдемі. Қашты. Қашты ма, көрдің? Давай, хыпысын жедім, базар жоқ, өзі хыпыс алсақ, давай. На, саған өлді, все, нормально. Драйв үкіметін шығардың, ол негіз нер тағы да біреу жүреді ғой, түріп саның болына? Жоқ. Негіз тағы да біреу жүрген, мен білем, достар. Қапысын бәрін, жинап алайық, ару, қару, жарақ, бәрін. Аптека, маптека, тоз аптека да керек болар. Все, короче, мен норман жетеді, 9 аптека бар, стена керек, е, обязательно стена, 2-ақ стена бар менде. Анау қайда тұрмыз? Білмеймін сол қайда кетіп қалған, ана өлтіріп сатпайды оны ше? Сол өлтіріп тастады, мына жақтан келіпті. Кеттік дальше. Мынада не бар екен, көре кетейін. Ойбай, ай, сайтан алғыр, ай. Көріп тұрмын, давай. Атыспай қаш. Атыспай ақ қойын ба, үйге қарай жүгірейін, давай. Ран, тун, дурурурурун, тун, тучук. Жаңағыларды бізбен бірге қашып келе жатыр ғой, премьерна. Иә. Көріп тұрмын, давай, атсамыз, а? Ана жақта да адамдар. Көп адам. О, мен атпаса екен қазір. Алдың артына тығылып аламыз. Так. О, біреуін құлаттым мен. Досы келе жатыр зонаның артында. Оны сразу өлтіріп тастаймыз, достар, мышка істемей кетті. Өлді.
Сен өтіп тұрсың ба? Ана жақта адамдар. Қай жақта, қай жақта? Қазір НВ жақта. НВ жақта дейсің ба? Кәне сен жаққа қарай барын сөз жерде отыра тұрайық кішкене. Нақты отырмақ қой. Мен атып отыр ғой. Екеу машина. ХП. Давай, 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 ХП на минимум, стена, стена, қойсай. Так, ну пусть достар мойындаймыз, мен нупын, Динара нормально ойнайды кішкене. Бірақ компен Динара ойнамайды. Е? Аха, комп ойнамаймын. Аналарға зона жақынырақ бізге жүгіру керек. Олар қашып баратыр ма, бірнәрсе істеп жатыр. Жүгіреміз а бізде зонаға. Е, че-то білмеймін, мышка қуып жатыр достар. Екі хет берін. Үш хет берін, қуады сөйтіп раш етеміз, нормально, нормально. Жақындаймыз, гоу, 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 гоу. Айыру процесі басталады қазір достар. На, нерде біреу жүр ғой. Молодец, айырып тастадым ба? Красавица Динара. Динара айырады. Стена бар ма? Ойбай, ойбай, шетте, шетте. Тез қой. Так, достар, Динара өліп жатыр мына жақта. Стена атып жатыр, атып жатыр. Жарайын деп жатыр. Бері қарай қаш, Дико. Стенаны жарады қазір. Негізі стена керек еді. Менде стена да жоқ, сайтан алғыр мә сол үшін. Бар кішкене ғана. Во, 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 во. Ойбай, стена бар ма? Стена бар ма? Стена біреу бар. На, надо бар ма? Воу, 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 екілі мұны. Стена қойшы, Дико. Ойбай, кел. ХП толтырып алайық. Жұлып түсірмесе болып. Стена менде вообще жоқ. Стена қалып. Ана аняқта жүгіріп баратыр зонаға. Давай, айырып тастайықшы. Е, оларды не дальнийға жақсы атады. Кет, қашты, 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 қашты. О, май гад. Екілі мұны, достар. Блин. Ааа, өлген күніміз осы. Нормально, нормально, нормально. Екілі мұны. Қашамыз, қашамыз. Блин, блински, бәрі зонадан қашып бара жатыр. Надел, зонадан өлуге вообще желание жоқ. Олар да зонаның артында қалды ғой. Давай, четко қылып жетіп алайық. Опа, опа. Жұлып түсірмесе болды, ол зонадан қашып кетті. Давай, тек дей. Мен арқамды алып алайын. Тисеміз ғой зонаға, өзім кірмей атып тисем ғой, мен вообще ХП толтырамыз. Мен кірдім, все. Алты адам тірі. Все, нормально, нормально, ХП толтырып ал, Дико. Давай, бәрі четко, бәрі идеально қылып тұрып ойнайық. Топқа білмеймін, топқа. Екак не? Іліне аламыз ба, іліне алмаймыз ба? О жағын білмедім. Кеттік келесі зонаға. Ана төбеге шығып бара жатыр, добить етіп тастау керек еді. Жүр. Ол анамен атысады, анамен атысады. Қаш. Давайте, достар, тез-тез өтіп кетейік. Біреу жұлып түсірмесе болды. Пожалуйста, жұлып түсірмеңдерші. Стенада жоқ, дымда жоқ. Ой, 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 ой. Так, ананың арты жағына бара аламыз ба? Тоқта, ХП толтырып алайықшы. Кішкене күте тұршы. А, мама, мен атты. Е-мое, қазір баратырмын, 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 баратырмын. Стена, стена, тез, стена. О, давай, давай. Давай, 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 давай. Тиме, тиме, тиме. Опа, опа. ХП толтыр, давай, Дико, шықпай шаха. Нормально емдел, нормально болып ал. Уф. Өте қиын ойын болыватыр, стенала ойнаватырық, достар. А, сенде не бар екен ғой? Мына жақта біреу бар, вообще стена жоқта надоел. Бірақ стенам бар. Кіршаға шығып алған ғой мына жақта біреулер. Так, зонаға сен не жерден кіріп, шығып кіріп кету керек бір нәрсе қылып. Қай жақтан кіреміз? Мынау кішкентай жерлермен кіріп кетейік. Бері кел, мына жермен сен жермен өтіп кетейік. Давай екеуміз бірге жүгіреміз. Давай, сенде стена бар ма? Жоқта. Гоу! Мән, ноль аптечка, қайықтан жүгір. Гоу, давай, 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 тез тез мынаның астына ма хотя бы стена жаққа қарай тұрайық. Фопа, секір нерге. Аптечка. Мынаның үстінен шығамыз а, жүр үстінен шығайық. Ой, мен үстінен шыға алмай қалдым, Дико, мен шыға алмай қалдым. Тез. О, адамдар, ойбай. Блин. Онас. Мен үстінен шыға алмай қалдым, я кидок, Дико, кешір мені. Біреусің құлаттың, прикинь. Еще зона түсіп келатыр, мына жақтан снайпермен атып жатыр. Ка, мен саған көмектесем, көмектесем, көмектесем. Аяқта біреуді құлатқан па еді. Біреу келе жатыр мына жерде, біреу келе жатыр. Опа, мінуге келе жатыр, ана кетіп бара жатыр. Все. Зонаның артында кетіп бара жатыр, жұлып түсірмесе болды. О, мен адам өлді. Плотно, плотно, өте плотный гадка кетіп жатыр. Бәрі нормально ма, стена бар ма? Біреу қайда? Ноль аптечка, соны білем. Ой, бәрі. Бір аптека берейін ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Опа, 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 төменге түсу керек, төменге түсу керек. Төменге қарай түс. Талдың артына талдар, талдармен ойнау керек. Опа, блин! Ой, молодец, стена бар екен ғой сенде. Біреу ақ. Ей, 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 жоқ! Шетте, шетте, е-мое! Ай-ай-ай-ай-ай! Амал жоқ, по-альбом стена, дым жоқ, атсамаймыз. Екке, бірге бір қалтын алар, е-мое.
Ал кеттік, екінші ойынымызды көрейік. Бірінші ойында топ айдына алмай қалдық өкінішке орай. Екеумізде 4-4 килдан жасаппыз, нормально, хотя бы. Бірінші ойынға бола де, ваше қыздарымбай ойнадық. Терлі ойнадық, кәдімгі тістеніп алып тұрып. Тактикамен. Келесінен топ айдын алуға әбден тұрыс айқытай жақсылап тұрып. Гау. Ойбай ай, мұна адамдарды айтсайш. Ужас, қып ойбай-ай, құрысын дәл қасыма адам түскенін айтамдай. Мә, төбеде адам аружы алып алдан бар, ұжы атыс бастық. Шоу. Давай, бір нәрсе қып жұбат ет. Мен де кореяға алалым, хотя бы. Нормально, болады, осымен ағатса береміз. Чотка. Ом, айтын бір аружы алалым мен. Е, бізде де сондай болатыр. Ака. Қайда. Өкінеқті атысамызды, не істейміз? Четко. Кеттік, достар, нормально, біз әлі тіріміз, өлген жоқпыз, былай қарай жақындай. Тарс. Динаран тарс, еткізіп атыра неқті. Опа, кеткізіп аламыз, сырезу, и және, о, адам көріп тұр мен. На, себе, на. Ой, мен карякпен атып атырым ба, не отыр, достар, білмейм, короче, өлтірдім. А, брокпен атам ба, не? Сарма, я. Йо-майо. Өлген күнім осы. Біткен күнім осы. Жөтеліп тұр өлесің қатар. Енде бітейін деп тұрм, негізі қашып кету керек ол үшін. Ия, чөта мен тупит етіп қалдым. Динаран көрейік, не сейтін ажақта жүгіріп бара жатыр. Надо сетен бар екен, алып кету керек. Динара дейтін бізде. Терезеден кіріп қайтадан шығып кетті. Естеп жүр білмейміз, айтыры жүр. Стена жинаудын, стена. Тема. Қаш, бара жатырым десе адамдар жоқ жаққа қарай. О, мен сатып алып Динара. Қош келдің. Қош келдік, қош көрдік. Бара жатырым жен жаққа қарай қазіп сен. Не бар екен аэродропчикте? Аэродропчикте дерзкі браня бар, ала алмай жатырым. О, қалып алайық. И, қалған сен ала бір. Қалғаны керек емес, қалғанын қолданамын, қалғанын білмеймін. Алдың ба бір нәрсе? Дым алған жоқпын, дым керек емес екен. Үш 12 адам қалыпты ғой, прикин. Біз вообще адам көрген жоқпыз әлі. Басында ғана көрдік болды. Но сенде килл бар ма? Килл 0. Менде бір килл бар, прикин. Тема. Өлтіріп кетесің ғой, кетсең де. Динара мені стенаға тойдырып жатыр. А души, душа на душу. Қай жерде адам? Астында. Астында? Кеттік үйге жүгірдік. Тигізін ба, кіріп кетті ма? Кіріп кетті үйге. Екінші этаждан. А, шош кеткенсің ғой, ёп деген. Стена. Мынақта екіншісі. Давай. Стена бар ма? Бар, қоямыз ғой. Секіріп түстен ау. Стена қойылса, ёп деген. О, мен де қойдым. Так, олар келіп, қазір бізді өлтіруі мүмкін, сондықтан любой ситуацияға дайын болу керек. Келе жатыр міне. Опа. Ой, блин. Молодец. Артында. Нормально. Давай, Динара, делай красиво. Келятр. Эй, кіріп кетті. Эй, ёма, сен өліп қалдым ба, не мисалан? Сені баржым дауыстырамай қалдым го. Ана, дос өлді ма хотя бы? Білмеймін. Разна раз қалдым алар енді. Бірге бір қалды ма? Го. Кін? Ау, көрін. Өлі менің нем қақы кеткен. Давай, айтып сек. Ақын бір жақа лақтырып кеттім. Ататын лақтырып кеттім бі болады онды. Ана қайда кетіп баратыр екен? Жоқ болып кетті, ана болтшы айдалаға кетіп қалды. Не? Дүң ета қалады мен фамасым атқаннан кем тұр екен? Бір икс пен ненің айырмашылық сода дейм. Бір көрдім. Пышақ лақтырып жүрін ғой мен яқта. Бәрі пышағымды лақтырып тұрсадым. Мүшінім ба? Өлтір, давай. Оббе. Қай жерінде? Анау ненің... Зайын үстіне ба? Янда, нелердің үстіне шығып отты. Окей, не істейіз бар? Осы екеу екі бөлік жүр, по идее, алдынан... Кет бірге жүректі, айып сек бәрін. Атты саған. Стена жоқ қона, да. Кронс. Кронс, келатырналар, типа келатыр ғой. Ой ба, айарам деп келатыр ма, типа бір нәрсе лақтырып қойады, прикин. Ой ба, сонда бір нәрсе істей алам деп тұр ғой өздерін, че. Істей алады екен, дико. Істей алады екен. Эй, давай. Өтіріп дабит етіп ұтшын шығарып тұрсы жеп қолымыны. Я, оның досы бар ғой, істетші білесің ба? Досы бар, я. Ана атып атыр, опа, ана.
Өлінде қуансыңыз. Әй, берген сайтан алғыр досы қыпы толтырамыз. Давай, дүгір. Динара өз ақпытшын шығарады қазір. Все, өлді. Все, мен білем ғой Динара қатты ойнайтын. Айдың ба? Сезін ба? Стена керек, стена анадан барып жинап. Мен бір стена алам. Так, хп толтырайықшы. Маған хп керек оған бәрін қойшы. Короче, Фамас X деген, каждая третья пуля выносит дополнительный урон. Үшінші пуляса, короче, дополнительный урон жереді екен ғой, прикинь, тах етіп атқан содан ғой. Көрдің ба? Мықтырақ вообще. Тема ғой, ойнау керек қой мына мен вообще, жүре бермей. Адами тұрғылар вижу. Давай, стена қойды, молодец, у тебя Кронус теперь, да? Давай, сразу жарылу, үстінде де адам бар екен, үй жақта прикинь, мен соны атып кеттім. Ой, бая! Блин, стена қоймай атса беру, не әдет осы дейтін. Мен вообще түсінбедім не болған. Читерлер. Гребанды. Читер. Елдің бәрі читер бұл жақта. Мен соны білем. Вы попали петарку деді. Петарка дамыз біз қорқпай деко. Атак. Осында ойын болды бізде, достар, енді топ-1 алмады ғой күнішке орай. Я, өте қиын ойын болды деп айтамайым енді. Мен үшін, я, қиын болды, компьютермен ойнау, бірінші рет ойнағаннан кейін қиын кәдімгі. Ал, достар, давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Нұрмұхаммед, йо, Майкл Джексон. Және Динара сіздермен болған. Всем пока. Давайте, достар, пока-пока.